Miau, minum. Jadi guys, tadi kucingnya datang pagi-pagi dan ketika saya masukin dia ke kamar, saya langsung kasih makanan kucing, lauk cuek sih, ikan cuek saya kasih. Dan gak nyangka banget tadi kucingnya kayak ngucapin kalimat alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ini saya telat memvideokan, sebetulnya ini kucing udah sekitar 5 menit yang lalu makan. Dia kelihatannya masih lapar banget guys. Sekarang mungkin rada kenyang, jadi gak terlalu banyak ngomong. Makan lagi. Sahabat, udah dulu ya guys. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.